Borom chairman. Ani sapungani jora ani kok kisa saknai khe hai. Jehetu ADC je Khumulwng complex ano abo nukjakha kwbangma problem. Tamni problem hwnkhe je obosta jodi chwng khatphun hwnwi yapri romya hwnkhe bo bwskango chini je protekta route gana aro kwbangma ichha thwitwi bo kebono saya swngya dokan pat tangwi tongkha. Hwnkhe muchung twi khlai tongkha kebo phallaio tamo wnglai bo borok borokno wnglai tongo. Hwnkhe obo hai jodi wngwi tongkha hwnkhe ar chini waisa jodi kebo sitting wngwi thangkha hwnkhe bono nornani bagwi chini jesa government no problem phaio. Bono bagwi area o bwswk khe borok ani dokhol khailai tongkha. Abono chwng government tabukbo chini jora tongo, chwng abono jodi save khlaina rwgmani hwnkhe chwng mannai. Teibo kaisa kok oro naidi. Teibo kaisa nukjakmani hwnkhe o ADC area je Khumulwng amchaio belai khe dokan hwnwi bujiya se kunu bazar ni je market committee rok borok kunu concern kwrwi jamo se jeno phalwi tongo. Hwnkhe obo hai to saya bwle abono bagwi chwng jodi chwng thai rwmani bagwi se borok tobo phai. Chwng jodi thai rwya chwng to ichha khe tobo chwng ADC sakong rwya borok ichha khe tobo dokhol khlai tongo. Oboni bagwi nwng obono kunu class khaijak kebo bai bazar committee bai decide khlaijak borok jekunu muchung twi bo phalwi tongmani dokan khlai tongmani hwnkhe aboni bagwi chwng jara je chini Khumulwngno uansugwi je oroni bororok jodi kaham jodi nai tongkha oro local tongnairok je obo hai borokni bagwi chini belai khe khoti kharak wngwi tongo. Boni bagwi ang naimani chwng jodi tabukbo borokno chwng notice rwui phano borokno kaisa government tei kunu kisu khai mannani khomota tongkha khe aboni bagwi chini belai chanai. Aboni bagwi ang uansugo. Borok supplementing dena abo ki proshno uttor chwng bujile abo kisa apni madhyome sinai kaham karon supplementing rok boktita rwmani hai khe supplementary kok saya ang je buji manmani bono chwng madhyome abo supplementing ni somoi busuk abo abo bistarito bhabe sabanai joto hai khe. Acha. MDC sir, ang jeta kok sai tongmani nini nang kunu khap khap waraya ba. Tamo se nini. Ang to question se ang supplementary chini ba tamo question khaiya. Chini ba tamo question khaiya. Supplementary tamo ang supplementary samane. Chini ba chini nwng sai samane do admission choli nai. Ang sai nini sai do admission choli nai. Nini sai ke borok kha. Borom gwnang chairman, ang kaisa sana muchungo. Nwng ang jeno sai tongmani, area ni condition sao bai ya kai. O hall ni borok bai nwng sai tong buji khe na. Nwng sai tong buji khe na. Honorable members, joto jaga o aswk thena kai ta uansuk lai di. High thinking, kaisa kolok kuchuk. Paina kasuka. Please sit down. Tai bisiya. Borok paina kasuka. Paina kasuka. Nini bo painai, tei somoi kwrwi bwle. Nwng 10 second bai da. Nwng 10 second bai da. Ang chang sai tongnai, nini khela bai. Aboni babu sampoti. Aboni babu sampoti. Ani kok no se. Ani kok no se. Theke chwng Honorable MDC je Sanjit Reang ni je question. Ganesh Babu, achukdi. Oro tini development ni babe prottekta elakani chini public rok jono representative khlai rogo, oro development ni kok sajanai dorkar. Jodi omo hai political mind lai kok saka hinkhe chwngbo proshno khai mano. Borok je bibhinno math moidano sago je 44 koti, 43 koti taka rang rikha. Ei je sara Tripura rajyo bibhinno jagao norok sabo ADC no rang rikha, ADC corruption khaikha, bibhinno durniti khaikha. Kintu state government norokni je proof rang rimani ADC government no, kon department no, bo department no bwswk rang rikha norok proof rikha. 37 koti taka rikha hinwi hijab ri rwkha chini CM sir. Sorkarni rang, jonosasonni rang hisab naio. Nwphani nokni rang ya. Nwphani nokni, nwphani nokni sompoti ya bo. Nwpha CPM khlaiya. Nwpha CPM khlaiya. Nwpha CPM khlaiya. Nini babu CPM khlaio. Nini babu CPM khlaio. CPM khlaio. Nini nwpha CPM khlaio. Nini nwpha Tripura. Nini nwpha Tripura. CPM flag. Ganesh Babu, achukdi, please. Please don't accept me, please. Argument. Na, na. Honorable member, Padmalochan Babu, please, don't accept me. Joto jagao amtwi khe, tamni bono songkirno sentiment norok naiya thik no, kintu bini jaga thango. Ebong kaisa kok ang nono bar bar sao, honorable members rok, unparliamentary, osongsodio, kunu word, please, abo norok, oborokno use ta khlaidi. Oro personal kunu fight kwrwi, personal kunu fight kwrwi. Vision, mission, abo separate, separate. Lokho, uddesho, ideology, abo separate, separate. Tobe moidan no alada. Gonotontro o Bidhan Sabha, Lok Sabha, chini bo kaisa constitutional meeting, assembly, chini joto members rok jotono daityo nawi jodi house ni kaisa gorima, kaisa honor nukya hwnkhe Ishwar no khalai. Ani kok oro se, Ganesh Debbarma supplementary swngtini present jeta Khumulwng headquarter of the ADC, Khumulwng jotoni bagwino. Abo haikhe twrwk twrwk jotono Khumulwng ani, Khumulwng ani, Khumulwng ani hinwi haikhe ADC prosasonni ang to brai sa sao, chini members rok somoyo mention khlaio. ADC is not government. It's clear. ADC abo kaisa administration, prosason. ADC prosason bobiswt ni bagwi headquarter ni je ADC ni own demarcation land, demarcated je land tongmani, bo land no chwng preserve khaina wngna nango. Aboni tei kisa o, kuruk kuruk, amtwi khe thangkha, hwnkhe future o, abo teibo chini jotoni bagwi bo hamya wngnai. Tini nwng khna bo abo to continuous process, democracy o election continuous process, democracy o changing democracy, abo continuous process.